La révolution tettkemmil. Win ijebbden amrar, à force, à force, yiwwas ad d-iqerres umrar-nni. Win irekkin tixmirt, à force, à force, yiwwas ad tt-yečč. Win ixeddmen, à force, à force, yiwwas ad yeɛyu. Ahaw tura suffɣet-d tipurṭfiyin-nwen, neɣ, iḥwa. Dayen waqil iserreḥ yiles-iw. Asmi akken nxeddem théâtre, awah, win i ɣ-yewten nekni yewwi tasarut. Cceɛb iruḥ deg-sent, nekni. Yiwwas ruḥeɣ ad lesqeɣ les affiches. Kecmeɣ ɣer lqahwa dagi di Pointe-Noire, ufiɣ amɛellem deffir ukuntwar kisseltan. Yenna-d: "Acu ara tesweḍ?" Nekkini leqhawi-agi, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Nniɣ-as: "Wellah ma ẓriɣ." Yenna-d: "Xemmem." Yiwen ɛni yusa-d si tmurt melmi kan, ur yesɛi ara lekwaɣeḍ. Déjà deg uswaɛ-nni tezger mačči d kra ɣef les Algériens. Yessirid lkisan, Allah Allah kan. Yenna-d umɛellem: "Acu ara tesweḍ?" Nekkini leqhawi-agi, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Nniɣ-as, yenna-d: "Xemmem, xemmem." Yenna-yas: "Ha-t-an kan." I winna: "Wigi tɛeddan wigi. Ayaw, llubya n taqurant. Ad s-fkeɣ lxedma d tikci, yerna ilaq ad t-ttxelliṣeɣ." Lqahwa terka mačči d kra. Wigi akk d lbinifis. Ikelyan drus i yellan, jmeɛ-d leɛqel-ik la k-qqareɣ, ttuɣ akk les affiches-nni. Lukan d tamɣart i sen-yuqem dagi, ur tettafeḍ ara abrid. Ad d-ikcem ukelyan, ur tesɛiḍ anda ara iruḥ, alors ttruḥun-d ar dagi kan. Ad d-ikcem ukelyan, acu ara tesweḍ? Nekkini leqhawi-agi, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Nniɣ-as: "Wellah ma ẓriɣ." Yenna-d: "Xemmem, ɣur-k lṭan." Lɛib, d win yettakren neɣ win yeskiddiben, d win i d lɛib. Win izemren ad yexdem, yettagi ad yexdem d afenyan, winna ulac lɛib i t-yifen. Win yellan d igellil, surtout ma ixeddem, winna mačči d lɛib, au contraire d argaz. D targazt, oui. Awer kfun fell-aneɣ yergazen am netta. Keččini tura, lqahwa terka, wissen ma nniɣ-awen-id, yugar ibeɛɛac les clients, twerk ddunit. Kessen, ttawin, ttarran kan akka amzun d axxam-nsen. Keččini tura, tewwḍeḍ-d ar dagi, teṭṭseḍ, teččiḍ, teswiḍ, lxedma aql-ak ad txeddmeḍ, labas i telliḍ, ad tḥemdeḍ Rebbi i k-id-isemlalen yid-i. Ih, d mmi-s n tmurt-ik nekkini, ur ttẓembil ara fell-i. Acu ara tesweḍ? Nekkini leqhawi-agi, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Acu ara sweɣ tura? Nniɣ-as: "Win ijebbden amrar, à force, à force, yiwwas ad d-iqerres umrar-nni." Yenna-d: "Amrar, amrar, amrar." Jebdeɣ-d amrar, yenhez wedrar. Llan rebɛa neɣ ma xemsa qqimen ar ṭṭabla. Tessen lbirra, leɛben lkarṭa. Iwet kan iwet, teḥma ddeɛwa. Yiwen ad d-yestentun di tmacint-nni ileḥḥun s 20 duru, bac awen-iniɣ amek yebda neɣ amek yekfa, wellah ma zemreɣ, ur fhimeɣ ara acu d-yeqqar. Iɛedda-d uɣerda, amcic-nni qal yeṭṭes, yelli-d yiwet n tiṭ, dɣa yuɣal s iḍes. Dayen meskin, tewwet-it tmaggart, terna-yas lleqya. Iṣreɛ kan yeqqim. Amrar, amrar, amrar! Ih, ziɣ d amrar i k-id-yecqan keččini, gmi akkagi. A wigi sɣers ɣef yiman-ik wigi. Amrar-nsen ɣezzif wigi. Atnan, atnan. Ɛni d aḥmal i yi-ḥemmlen? Mi mreḥba tamara. Ula aniɣer ruḥen. Zik-nni, zik-nni wi, asmi xeddmen. Wamma tura, zik-nni, win i d-iṭṭfen ccehriya-s, ad yi-tt-id-yawi alamma d afus-iw. Ad s-iniɣ, amender ma ur ak-ɣlin ara deg ubrid. Ad d-yini, aha, wellah ma ɣlin-iyi. Nɛam ih. Wamma tura, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ad ten-id-tafeḍ sqerqren-iyi dagi am tyuzaḍ. Mazal-ik. Acu ara tesweḍ tura? Nekkini leqhawi-agi, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Nniɣ-as, yiwen ɛni yexṣer neɣ amek sbabben-as kullec, dɣa yessker čaqlala. Yenna-yas, alih, yenna ddin lleɛb am wagi, dɣa ferfren akk. Amɛellem yugad ad s-ččen aṭurni neɣ sin, yewweḍ-iten din din. Lḥaṣun, ixuṣṣ kan umɣar-nni yellan i tribunal n Tizi Uzzu, ur ẓriɣ ara ma mazal-it. Iwqeɛ-d ṭṭalaɛ habeṭ, c'est-à-dire teggumma ad tefru, mačči aluy d uṣubbu, a les brubru, inɛel ddin n barbarisme taakum. Winna i s-yennan inɛel ddin n lleɛb am wagi, ixelleṣ-iten kamim. Yenna-yas, awi tura rnu-yi-d un coup. Bla Rebbi ma qqleɣ akk ad ḍewreɣ ar dagi. Amɛellem yuɣal-d ar deffir ukuntwar ɛla bunt. Irna-yas un coup, ad ṭṭfeɣ kan imi wala. Nniɣ-as waqila sruḥen-ak akelyan. Yenna-d tameddit ad t-id-tafeḍ da. S anda ara iruḥ uqadum uxeṣṣar? Ɣer yemma-s ahat, tekkes tibbwar. Nekkini leqhawi-agi, am akken i m-d-nniɣ, c'est rare ad kecmeɣ ɣer lqahwa. Acu ara sweɣ tura? Wellah ma ẓriɣ. Amɛellem ur t-yeɛǧib ara lḥal. Yenna-d ad teṭṭleḍ neɣ ad teffɣeḍ? Hata wayen ur ḥemmleɣ ara. Nniɣ-as ɛni d yemma keččini akken ay tessuṭṭḍeḍ? Yenna-d ɛni d yemma-k nekkini akken ay tettɣimiḍ dagi baṭel? Yerna ruḥeɣ-d ad lesqeɣ les affiches. Ṭṭfeɣ kan imi-w, kemzeɣ aqerruy-iw, refdeɣ-d tabalizt-iw, nniɣ-as ihi aql-i ffɣeɣ. Yenna-d lukan les clients akk akka am keččini ad sɛuɣ lqahwa di Pointe-Noire. Xemmeɣ, xemmeɣ, ufiɣ c'est exact. Et la révolution continue.